Sani whaamanuao sila whainga lenei aso. Awa o lea ua matalupe le se unga. Ua malumaunu foi whangatia. Ona sa tā liu ai popoe. Sa mate lima foi whai sisi. Awa le aso. Tau lea ua tau whaipuea le matila ma le ofeloa. Ona ua whaautu poto ina le atua le malai nei. Awa le afio matala au mai o le paia ua sasau. O te buai whata alofa atu li swafa man Mālō le tato ali whaola o Yesu Keriso. Wha Mālō le soifua manuia ma le langi e mama. Sau se taimi, wha matu atu sa au tau matu palpala. Awa le saunoanga au tūlu o le afionga Minisitā. O lea, o te whatu lou atu wai il pa ia ma le mamalu o le tatu afio'aga nei. E ai le talitununga, o soas wha moe ua iu manuia. Ia tātou wha pēa ifo o tātou lava o ni au auna lea o ngā. Mai alanga tatau o na tātou toe foi, i luma o tātou tamasili o i le langi. E vivi ma whaftai atu ia te ia. Ana lese noa lana alofa malona ngalei. E pei o le foe whae e le tau o tātou whaboe moe. O lea, o te wala o atu ai ma le whaaloalo, i loa fionga i te ākono, pale ai penentito. Fio maia, a wā le taitaina o tātou sauniga i lenei aso. Whafonga mai se upu mai le fionga le atua. Pese a e le uinga o nā maa i a te outou. Ono o tau tali atua i lea i a te i latou. Na vaevaina le vai o ioretana i luma o le atola au o le whiangainga le ali. Na ui atua i ioretana o na vaevaina i lea o le vai o ioretana. E whaia fo i nā maa ma whaamanatunga i le whanaunga Israelu e whaavavau. O le upu a le ali, le atuae whaaftai. O lea ua tātou poto mai e tātou te whaapaia le AUALA lea. O le AUALA SIMA, o se AUALA laupapa o le AUALA SIMA. O aso ia, i le whangainga tuai. E ese le whaingo fio AUALA laupapa na whaia i le tua. Ina wao mai le whanau ngā isala e, o ese mai ai kupito. E whawhiangai ma le sami ula a o tua wharao ma na kariota. Mo le ilose mea AMEA ai. O le AUALA laupapa na whau e le tua o le toto. O na vale o le sami, ai ui le whanau ngā le tua, i leisi tu. Ina wa umatu mose la tau mo le vaenga lea, ai tulo i mai o sua. Tau nua tfo i le vai o Yoretana i fia kolosi i kanana. Panga, o le mwhaifo. Whai mai. O le au o si taulanga o latou wa mo ina le atola au o le whenga. Ma tutu i le vai. Nā tu leo wa tutu i le vai. O na whapena lea o na vai lua ina fo i le vai. Ai wali ali mai le ali tai wa AUALA atu ai foi. Mai le tasi tu i leisi tu. Le nu'u o le tua. O le AUALA laupapa na whai i o le atola au o le whengainga. O le nofo ali o le tua e whaavavau le lalolangi nei e ei to tonu le to. Le na vai lua i le sami uloula. O lo iai malipoto i areto. Ia mapoloa'iga se fulu ai le tua i te tonu o le atola au o le whaingainga. The Ark of Covenant. E whapena la on whiawea ai o le afio'aga leo le tua. O lo afio i le laulangi. I taimi ia. Nei la aso. Ia. O le taimi le na whatu ai fo i o suai. Tai to se fulu mai le tuainga. Tau le lea. Tofu tangata ma le maa e amo mai le aliti vai. E ave le si tu. E fai ma wha manatu. E na tu fasili e whamai. A tu fasili au tau whanau. Wau winga o ia maa. Na tau wha matala le ile alofa ma le anga le leo le tua whasoa.
na whaasauina ai o tau ma mwhai ei ono tau o mai le nuu na wholofolaina. O le so lama le tātou ngā luenga pe o na tilo atu ei. Wha Mālō whaafitai. I leo ni awala lau papa fo i lele na whaapea o to kolosi. A se ngā luenga sa whai mo se taimi umi. Le lama le timu. Le mawhatia sa iai le malulu. I le usu po mai matulanga whaapena. Ai sa ono sa ipea. Ai sea. Ono o le lofa. Ono o le nau. Ono o le fia maua se AUALA whaaffaingo fie. Mo le soifua o le tangata. I femalaga'iga. Na au sitia mai Lotofaga I la soono o Februari. Ka milo mai o le fanga saua e ao soa I salangi o so mai I matatufu whaka kau loko fanga. Ai se veska mai pupua le AUALA le ako siku le lako I pia. Ia AUALA I o whaamanianga. AUALA ni o whaamanianga pe o nei la so. Moli atuai le whaafitai ma le whaamalo. Whaamalo ile mae matulanga fo ile tofa. Whaalia matulanga whaapena o whaapea o na manu I ai lo tātou nei whaaitu. O leo o fausia se AUALA tu mau. Se AUALA mau tu. Whaaffaingo fie mo le femalanga I atu I pia. Whaaffaingo fie mo I latou e SIMA I atu I whale mai. Whaaffaingo fie mo a tātou whanau a onga. Whaaffaingo fie mo so se taime tātou te malanga ai. I le eise tau tuli o le umi o le tami o sanga. Mo le tuai whaaftei tele tu sai matulanga fo I pe ona iai. Le tau mo whai Mālō si mai. Whaaftei fo I le whai ngā Mālō o se ei mai. Lo latou soli muri vai pea tu sai matulanga pe ona iai fo I le nā whai ngā Mālō o tuanai. O I o AUALA o le whialwhaninga. O I fo I o AUALA e tau mai ai. Le ngā lulua I whaatasi ma le whe oe ai. O whaapea o na whaatino ai tūlanga o le so. Whaafitai le company. Na latou fausia lenei AUALA. Whaafitai foi I Mālō sa anga lenei mai. Ma latou soso ani mai lo tātou atunu'u vai. E tu sai ma le whaatinoina o lenei ngā luenga. O le a o waluatu se I whaapaia le tātou ngā luenga. Ia o na whaai uai leo le tātou sauniga. Tātou te talo. Whaafitai tele le tua lo mātou te mā. O eo le tua alofa ma o le tua whaasoa. Whaafitai le ola ma le malosi o mātou moe lenei vaega o le aso. Mātou te whaafitai tele le te mai. O na oelo mātou malu a papa. O e mātou te surfa i ai. Tai me luti ai mātou I matangi vale ma pōpua ngā alu soifuanga nei. Ma tau te whaafitai tele lau fio. O olo wanga lelei whaasoa mai. Ia I latou sa anga lelei. I le fausia ina o lenei AUALA. O whaapea o na whaapea ina whaurufale le so. Ma tau te talo le tamai. Ia e whaamanuia ia I latou sa anga lelei mai. Whaamanuia si o mātou Mālō. Whaamanuia fo I latou fuafuanga umba. Ina I whaapeo nāo li tia pēa I au lava whaamanuianga le tamai. Whaamanuia I latou o le AUALA lenei AUALA. Ia whaapeo na saonga le mu pēa I latou.
Mātou te talo ta mai pui pui lenei AUALA. Mai ni lolonga mani tāwhenga. A ni mala whaal nā tula e whapea o nao o mai. Pui pui asi o mātou atunu'u o Samoa. Mai lenei wha mai matautia. Ai e whapea o na taitaina pea lau fio le soifua vai ma le olo i mātou uma. I e whapea o na tuatu pea i o lava awalofa. E whaasoaola lau fio mo i mātou uma. I e whaamanuia fionga le Minisitā, whaamunia ele fionga le i le palemia, whapea fo i Minisitā ma le maota o le palemene. AUALA latou Galuega whai, lo whapea o na whawhenga ei mai latou, a wase manuia o tangata atunu'u o Samoa. O la mātou te talo lea latou lo walupele o Yesu Keriso lo mātou alii. Amen. I soafo le tamā ma le alo ma le anganga paia. Ua talapasina lo tatu taiau nga liunga lua. Wa ua atua usu le ainga sa tangaloa. Ua tafa fo i atau matangofie ina ua emo le wila o le tala le lei. Ia wale atua marona finangalo. Tawala mai le sunga le whawhengainga. Sunga ti akono. Reverend Paleai a Pentito. Ia tawia o se fatu e paui e lei ina ia tupu maola. Ia wasa moa maona tangata. Ia whamanuia tele le atua i lau sunga wale whenga iai malau ai o le tala le lei i nu'u mafio'aga nei. Whaftai. Ai o te lei la sia la le tua oi o fale mtaafa. Pe o te asa ina foi le vai o tama na i atua. Ea e mua lava na o whaatulou ma whaatalo whaatu i le paia ma le mamalu o poto in malai le Lotofaga nei. O le paia lava lea a wale a fio o ainga paia o salvalasi a fio mai foi fia me o le sao whaapito ma le fale ang fulu o walo. Fio mai tupuola o le na urua isao. Fio mai se ngaflavang ma lo fale valu. Fio mai sa mataua na matua i tō whinga. Ia su mai foi am tuanai le li o le ao a fio mai ta mai tai o teo tu manvau. Maliu mai whaalili ma le maunga o li mau o Upolu. Ia su mai sa sitangata o le vaa tau mo lasi whainga Mālō. Ia ma le mamalu ia te oe te whale atua. Whataru vat fo i lau whainga luenga tofi a le tua. O lo whaatuna paulia i le afio'aga o no le atua ma lona finangalo. O lo afio fo i le mamalu o le whainga Mālō. I ona tu langa whalupe. O le sui o le ofisa o le whaltupe o le laulangi, the World Bank. Ia whapea le Mālō Australia. Afio fo i le komiti whaatonu. Ma le ofisa sili o le pulenga o Fela'ua'iga le lau le ele. O ainga mauo. O a mawhai on tato molimauina lenei whaamoe tāua. Ia whaatalo whatu. O le talo nei ngā ruenga. O le tasi nei o ngā ruenga whapaanga le tato Mālō ma le whatupe o laulangi. Ia whapea fo i le Mālō Australia. I lana polo kalame o le IRAP, Enhanced Road Access Project. Ia awalava le toe whaalelei o AUALA te tele. Ma AUALA kolosi SIMA pe o na iai whamoe le so. Ina i mawhai o na tali atu le onga o afianga i lolonga ma ta whianga mai tu whale tonu al tau. O le vaenga tupere nei o le IRAP, e tusa mare luas furuiva tesi maltolu miliona tala Amerika. O se tupe na wha mai alofaina ma wha mtu ina mai, e le whaltupe o le lalulangi ma le Mālō Australia.
ia February lua afe sfulmalfa mai tele Galuega ua fa'aogāina ai lenei seleni mua toe fausiaina o le AUALA kolosi i leone lea sa fa'aleagaina le fao e veni lea sa tatala aloaia lenei Atina'e i le tausaga lua afe sfulfitu Nona lua toi whaalelei o vaega o le AUALA ia ngai atu malai vaalele le West Coast Road a mata atu i Saina se ia pāia mālua. O le isi vaega o le fausiaina o le AUALA SIMA i mali'oli'o ma le AUALA fou sa malai ulu i savai le fo'i sa tatala aloaia i tausaga e lua afe lua sefulu. O le toi fausiaina o le AUALA SIMA i nu'usuatia lea sa a matawhaatasi ma le Galuega lenei ia ma le tele foi o nisi Galuega o ngā mo tātou tangata sa mawhai o na whaatinaina ai o nei tupe ua whaamealofa mai e tātou pāanga mo le whaalelei o tātou AUALA whaapea AUALA kolosi ona o le lei o le whaatinoinga o Galuega ia whaapea foi le usta'ia e tātou Mālō o le whaongaina o nei se leni tusai mai ainga. Ma tātou pāanga whapea fo i whainga whawai al tātou Mālō. O le fuafuaina ma le tusiaina o le ata, nei Galuega sa whaatinoina al company a le Origin Engineering, mai se fulu walu mita le umi, ai walu te se fitu mita le lautele o nei AUALA SIMA. Na fausiaina lenei Galuega kon karate al kin construction ina ua manu Mālō i tauafonga sa whaatino tu sai ma whainga whawai al tātou Mālō ia whapea fo i whaltupe laulangi le tau e tasi te sivalu miliona mai ono masina sa whaatino ina aile nei Galuega i lalo le vaega al pulenga o Fela'ua'iga i lau ele O le tasi lenei o Galuega toe whaalelei al tātou Mālō. Sa whaatino ina ona o sa taituina le vāpiapi le AUALA tuai sai ai. Ia o le nau tainga lava o le tātou Mālō wai nei. Ia so o whau ma le tātou Mālō na se imawai atu. Sa amata mea lenei Atina'e. Ia saunga le mō mawhai ngōwhie femalaga'iga. Ale mamalu le atunu'u. O le ala fo le nā ua lautasi ai nei vaega o le AUALA i le whaasoa. Whaapāaga le Mālō, tātou Mālō ma le whalitupe o laulangi. Ia whaapea fo'i. Le ofisa o le vaifafo ma whaataua'iga le tātou Mālō. Ia ma le Mālō Australia. Ona o le to'atele o le mamalu le atunu'u. O lo alala ma pāpāaao i lenei tū. E leo po se silafia o lo whengai pea le larolangi ma se o tātou atunu'u puipuinga o le whaama'i e COVID-19 peitai sa whaawau pea e tātou Mālō ia Galuega whaaleleia ma Atina'e tala whengai a wale saunga le mu o femalaga'iga i AUALA tele ia o se mātou upu molimauina ua mua le aso e pe le upu ia atua. E whapena fo i se langona fia o le fionga i tamaitai pālemia sau whapito ma le Mālō ina ua e ma le manuia le whaatamusoali'inga sa whengai ai ma le konsale sa tusiaina le nei ata. Ia whapea fo i ma le konkarate sa fausiaina le nei Galuega. Ia ai tainane o lau whai Galuega le LTA sa AIA ma matai tuina whaangasolonga o le nei Galuega. Ia o whaamalo Galue whaamalo le tautua ia tātou ai lea manu olu ma i ao ngāre nei Galuega. E toi si iti ai AUALA o femalaga'iga ai maise o saunga le mua ta'avale ma tangata o le awhaangaina.
To the World Bank and the Government of Australia, I wish to convey on behalf of the Government of Samoa our sincerest tele lava for funding this project, which provides a sustainable, safe, secure, and environmentally responsible transport network, but also that would support Samoa's economic and social developments. We look forward to continue our working relationship for more and more developments in the future. Toe whaftai atu I le afio'aga I le pulsili o le company a le King Construction. Lau afio'aga sula manaia a Montini. Ia, koe au se koe whapaula I kiki lalo. Ia tau o tatou Galuega. Ia ona whaiwhai ai lava lea o le kako pāanga. O fo le taimi ua tau ona e whaamawai atu le tau pipi ai a ngai mai tatou mafuta. Ia whamalo fo I komiti whaatonu ma le ofisa sili o mta Galuega o Fela'ua'iga lau ele. Ia ai mai se pulenga mamalu a li mwhai pule o le tatou afio'aga nei. Mo le lava pale au whaangasolo Atina'e le tatou Mālō. Nau tainga lava, ia saunga le mū, ma whaafai fie femalaga'iga I lungo AUALA tele. E iai le tūlanga o lo maitauina, o lo taoto ai se Atina'e pitosili o tangutā. O lo iai le fiber optics, o leo te vaai o le ngei keipo o lo o sau lava mai apia e tau mai lo tautu Mālō. Ma o le ngei keipo whaingofi ai o na whaonga I sa o tau TV. E sau ai o ngā mangingo le lei le o tua nei. I le keipo lea, ia e ere manatu. Ia so tai pēr tātou tu Mālō ma le mtanga Galuega o so tainga. Ina io whaonga ina le Atina'e taumata matahua le tātou Mālō. Ia o le mātou tala lea, ia whamanuia mai le tua ia tātou I lenei aso. Ia ai mai se o le a whaonga ina lenei AUALA mo femalaga'iga soifua mai manuia.